Sālu, sālu. Ishiwui four, ya? Four. Two, start. Cho. Time. Iram tui eina, kala Kelvin na ngavai kazat chi aksi sāphāda hoya. Shum chili aksi rufu phung kazatna. Oh, si, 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 sālu, sālu, sālu. Yo, hala hila, ithumva maphāreilāk thuira, naoshinaobingla malaiserra, ithumla khalam sātheila pamsai. Phāring shan phani, rākhamayon eina ya, hila katonga masātheisālala, namathuina tamkhuilaga shoksā, thāda sāk katheilaga tamkakhui hila samphanga, rāngashan hiva, thāda ivang maringphāna ye. Mamalaina ri tamkhui kaji, malaili da. Mamalai khavai sālākra ya. Ayar ngaleili thāda ngashan phaningda khuikha khami hi ithum tamkakhui tarākha samphanga thāda achālakhawui ithumna matheisāla, Haola cultural dance tarākha samphangkhui, tamkhui. Tamkhui. Oh, hili nathum hili shok tamkhui jila? Tamkhui. Oh, ithum chi mathāda phānā tu. Ngareo matheilei. Saotheila kaji leishinaowui khangareo ya. Hi, athum masinga hi, athei nei. Athei, athei ngai, chili, ngai chili, thāda makao, kaowui china, kakao chi khuilaga, chi khangareo nei. Achālakhava, hila, singa ngareo ye, kala ngalungkuila semkhuilaga, hithāda khangareo hi ngahānsai. Ithumwui hi ayi, ithumwui ayi ngarābingwui khangareo, chamlala changmeikap kaji, sanglala sangmeikap kaji, khangareo, ngareo ngahān akhana. Kachi kachāng sotnaona ili hānga, oh, phākhamei yaron tingting samphangra da. Kha, kahap tingting samphangda, leisha tingting mataimei, ngachee khavai maleima, tamchithei ina nali, okthui shat yang shatna, phungthihao i mirin. With excitement, sit back, relax, and Manri man yangrang rok siyo ai. Ishiwui receptionist bing hi. Please join me in welcoming to our chief guest with a big round of applause. We are very proud to live as a union, as a one family, though we came here from the very far place, crossing miles and miles, mountains and mountains. Festival, and its theme is Awo Ayi Pheikhar, which means ancestors' footstep. Some of you might be curious why it is not footprint but footstep, right? I will explain with the meaning of our theme. As CUC has been starting its first cultural festival, it is a sign of our ancestors that they started with a footstep and not a print, and not a footprint. Same as that, we chose to put a footstep signifying the starting of CUC Ngashan Phanit for the first time. And the theme may change in the future to Pheichon or either, which is relevant to the festival. Coming to the motifs of CUC Ngashan Phanit, which Chingjaroi has a very strong base with tradition and culture, which signifies our origin and identity of Asini, that is Chingjaroi. By performing our ancestors' folk song, folk dance, and many other traditional games and activities. Chingjaroi also enjoy with different varieties of indigenous food, such as indigenous bread made of finest grain and sticky rice, and indigenous rice beer, which is purely made of sticky rice alone by following the traditional way of brewing rice beer. In order to preserve all our ancestors' rich culture and tradition, we CUC are celebrating this very unique festival for the first time in Chennai. Thank you so much. Chief guest, this is what I was so astonished to see the vibrant culture, tradition, and that colorful tradition which you all have. And I'm really, you know, happy to see that you people are always united, which is very, very necessary. Arui hili athumna zang chakida lei hili laa eina ngarumda zang chaki chine china hili lyrics, laawui kakhalat hibing hi ina, avuina, pāda mi mamanki. O chuilāk eina nganingda khalei matek ching kahai kaphung hili chingchui matha chingchui kaphungli kahāngna. Chuilāk kahai kazingramli ngasunkada, vānaobingna laa sāda khalei koktui sampheirok. Kongna tara longda khalei hi khangasām malei. O atam kaho hi tara khalong thāda khangasām mavai. Mangshon khamathā rākshimanli thakmei kachine. Ungmangrei ungri kapaiwui vang, nganingtit haida lei ithumwui mirin. Leikashiwui alungli semmi kahai mirin hi ningyāng ungngaiya kachine. Shang ngatei ngatei ngarok sālala, kala shimkhur ngatei ngatei ngarok sālala, Asini kaho ithum katonga khangatei maleimana kachine. Iramnao otsak khamathā sāsa, mili theingasaksa. Wanching chiwui culture troupe na, athumna kasā sānada lei hithālala athumna. Thālāk eina pheichek sāmihaira, yangkhuilei ithum kachungkha tamkhuihaira, ara athumli video kathing kaplei ok. Chithei manda. Manuna, manuna. Ai, da silent na shok him, him. Ai, da manai sangpaila pe. Maringphāle. Ringphāle la, nai kasā pai ni nalaga phasāla napda khalei liang, chithāda ringshināda lila hi. Ringphāla sāla shok tuai thālala. Ringphā yangmashan phanit thāda khalei li. Yangngarumsa, chitheimimānra kina. Hello, hello. Sālu, sālu. Aniwui hi aphei khangtā kharepana thira. Chire kere. Banle. Mi chungkha pumnao meira da shitsang thei riangkha, thāda kateonao mangna leishilāk eina, khokkha sālāk eina rā. Ameiwui sugar, wui sugar daddy, amei Rolex na. Shokra da khalei hi, iwui ningyāng khun, iwui leikashi, aja phungshokra. Woo! Yākha, tukha chi hi khuihaora. Khuihaolu. Yāngre, nathumna witness ko, kapikahai chi, kapikahai ko. Ma. Khi sāngasinga, amei Rolex na nala kahānga lo se. Iniwui leikashi khararchan, achālakhawui eina phone eina sāda sāda ka, achiva thāda phungshok haose. Ne? Khiva hānglo jiakhava, arui atam hi, arui phalāk kahai atamna. Thāda ningshilāka, hithāda atam khamiwui vang. Kala aja ithumna thāda hithāda sāda khalei hiya, thāda enjoyment, thāda ringphāsa ida, thāda kharāsāra, chieina thāda ringphāngarumsa, enjoy sāngarumsa. Cho, ningshishihaira. Ningshinaira. Thāda hāngshok kahai, thāda iva akhumor phungzālai da hāngmaphā ko chieina intentionally, personally makhuimilu yo. Lift up your hand. Sotha. And Rinya. Rinya, Rinya. Just lift up your hand. Yes. And Toto. Toto. And Azak. And Ungnin Zimik. And Mister Yolo. So this one, we will have some limit time. We will have limited time, okay? And the first second we will have. We will give you 10 minutes. 10 minutes, that is okay enough, right? 10 minutes. Audience, mihatlila. Mi tharā mihatlila. We will give you 10 minutes, okay? 5 minutes. Huh? 5 minutes. So the, okay, everyone get ready, ready. We will start, okay? One, two, start. Cho. Come on, come on, try, try. Come on, come on. Try your best. Today we have so many photographers, so many videographers. No complaint, no complaint. No complaint, no complaint. You should not complain. Size different, na? This is not fair. Hey, you have to show your best, representing from Delhi. Come on, come on. Eat, eat, eat. We have so many witnesses for your performance. Almost finishing, almost finishing. Mister Sosar from Chingjaroi. You should not left over, you have to finish it. Continue, continue. Carry on. Everyone is witnessing. Almost finishing, almost finishing. Mister Sosar. Mister Omrin Zimik. Come on, try. Try once more. Yeah. Bring it. Open your mouth and give a big shot. Toto. We're almost getting one, the first prize. The winner is almost. Whoa! The rest continue, continue. The second and the third. Let's load in. Mister Hotin Chang, carry on. Carry on, carry on, carry on, not complain. That's it. Come on. Give your best. You have to finish. Yes, you have to finish. You have to finish it. Come on, Mister Hotin Chan. The third is loading. You have to try it. Almost finish it. Vinya, try it. Continue, continue. Hey, we have third place. Third place is loading. Carry on, carry on, come on. Mister Hotin Chan, come on, try. Okay, okay. The second goes to Miss Sazak. Hey, hey, hey. Sākhaile, yao tia, sai. YouTube le. Share, chingchui. Khida chi. Oh. Aya, hi haowuilāk dala hi. Cho, mong khi kam tham hi ba ya, achālakha awo iwi. Ai, akshi da i zat khi ba yo. Ishiwui four ya, four, Tangkhulwui four hi, hoksā kashai competition sāngai shai zam yao hi. Athon, hamkha ingredients no. Balle. Ato, nang su. Aira. Hoi. Aidi. Auro. Yade, public to. Hoi, hoi. Madi thāte. Ai, nang masāpālu. Madi kaphaira ko. Cho, sāpāra sāi ko. Sāpālei lei. DK Christian Youth. Sākop kaila. Nang sākhuilu, nang sāpālei lei. Coffee, coffee. Asim chon. Sāpālei la. Hi. Khipāwui da, khipāwui channel? Yaolui. Yaolui la. Yo. Sāpālei la. Ashi sāwui, nashi sāwui, share ya. Bai mang ni hiya, hiya. White coffee, white coffee. White coffee. Kede Christian Youth. Iwui YouTube. Hello. Welcome to Chingjaroi. Kachang thāda chak chak chang ko ibi. Channel to my welcome. Very nice to eat. Very good, how's very good. Food? Very nice. This is the skin of buffalo. Yeah. Cha, chang bai la. Ting cha cha lu. President ning share ko. Ting cha cha ko. Interview na pan ro yo. Cho, interview. Yes. How should I introduce? Excite masākhala. Excite le sānaiye, sā hi shephanaiya. Kayākha shepa? Out of 100, 100. Guys, in among. Och. Yo, channel to my welcome. Channel to my welcome. Shaipa zang khatar ko. Shaipa lakla. Mai. Hina best ai ran zang ko. Chu, chu. Kachipa chi best ni. Che hipa ina. White coffee ya. White coffee. Ningshire. One, two, three. Hili Chingchiwui phalāva khani, ngalāva khani pa, anili na. Aja, clear nice hojila. Ana pa. Chaisa. Chaisa. Anili aja va ina atui chachat matuina. Chieina anili ngahānphura question ya. Yangsiyo. Ya ina clear nice na. Thāda nali khangahān mako. Hithāda ngashan phanit khamayon hi, thāda nawui ningli kathā ayar ngaleili zatlaga, naramwui phanit thāda mayonda khalei nawui vangva ningli khi phaning, ningli khi rā? Hānglu jiakha thāda phanit akha, akha lungkhalao akha, akha sāla advantage, disadvantage va leisera ya. Disadvantage va hānglāklu jiakha va thāda financially or thāda atam ot sāna sāda thāda kashot kazang chiva sākazang leiya kha, advantage va da ina hānglu jiakha ithum tamkakhui tarāsa kha samphanga. Ram ungkha awo ayiwui, achālakhawui ngashan kathā matheikhuirala ayarli pamthuihaida, ayar ngaleili hithāda ngashan khui, ngashan phanitda khuikhami hi ithum tamkakhui tarākha samphanga. Thāda achālakhawui ithumna matheisāla, haola cultural dance tarākha samphangkhui, tamkhui. Tamkhui. Oh, hili nathum hili shok tamkhui jila? Oh, tamkhui. Oh, ithum chi mathāda phānāda leiva. Mamalaino. Mamalaimara. Thākha ishiwui mi sākhali ara. Na thākha, arui khareli haola kathā kasā pheichak kasā kathā hi, thāda maningsangsā thākha, tannāsā ka, o thāda ningsang phalungsā kharewui eina? Kharewui einala ningsangsāya, ramwui einala ya. Kha sālala, ningsangsālala ramlila mapamthuya. Sāngailāk sālala masāpaithu. Kha hili kachina arui thāda mahailāk eina ivangla ngashan phanit hila rāmayonmiya. Chieina malaikahai katonga hila hili rātamkhui. Laga chi yanglu haola hila ithumva maphāreilāk thuira, naoshinaobingla malaisera, ithumla akhala masātheila pamsai. Phārei ngashan phanit rākhamayon eina ya. Hila katonga masātheisālala namphuina tamkhuilaga shoksā thāda sākathei laga tamkakhui hila samphanga. Thāda ngashan hiva thāda ivang ringphāna. Oh, mamalaina arui tamkhui kaji. Malaili da. Mamalai khavai sālākra ya. Ramli ma, hi phanit unglaga, thāda hi phanit sāla ramli maphanit unga maleishi khala yo? Leishinaiya, ramli phanit unga. Chapla chapngai. Cha, thākshi chapchapla cha. Nava kathā? Ramli, iram Chingjaroi hi ramli khamarong khuida April li mayongshongna. Ithum chi thāda ung pamla tangrok haida ung vāshom machipai. Thāda hili ngashan phanitda mayongmida khalei chi ramli phanit unga. Mei, chaisāna hāngngai thāda kachapla chapngaiya, leishinai thāda. Tangkhulnao tarākha, Chingjaroinao tarākha leihaida ramli thāya kaji chi hāngngai. Hili pamsālala ya? Mei. Ai, ningshinaira chiva ma. Anina hāngkahai thāda ithum khanuithotbing ara ithum atam hili haola pheichak ithum ngashan matamkhui sākhava mangao kaji atam leida khalei chieina ithum tamkhuisa, awo ayi khararnao leida khaleibing, akha khani leida khaleibingli ngathingkhuisa, anina arui kahāng thāda ya, kha phārihaisa Tangkhulnao chilaga ngashan makhalei tharan ithum homhaora chida. Tamkhuingaroksa, shikhuingaroksa, ningshira nanilila, ringphāmeira ngashan phanit. Cho. Go, straight hard, pull hard. CC man, let's go now. Oh my God. Go, go, go. Final round, go. Go, my lord. Up, up. Go. Oh, CCP. Sālo, sālo, sālo. Sālo, sālo, shirelo. CCP akhum sāthang ko. Akhava, pai lai sāmi. Ningai ba. VIP support sākha, VIP na khuilākaira. Ma. First round hi VIP pa china khuira, ara second round. Right side now. Ningai, ningai hor mi no. Ara right back. Mela. One, two, go. Oh. Oh. Shirelo, chak shire kapulo. Oh. Akhana komtsu. Akhana. Kati ram hi mai ka ram ye chang. Wow. Chang. Nana yapna chu. Nampudan yapsākaira chu. Ngasi chilim panan chu. Rāda khangareo khala malai vāsa, rāri ve shi. Yaruila hi, akhana. Hithāda athumna nganuilaga traditional dress sanglaga hithāda party khani khailaga, party khani khailala mi hi, mi akha single la sāpaiya, khaninila sāpaiya, but kathum thumla sāpaiya. Laga achāva, ashiwui alungli, akhana thihaiakhava katonga ngasāmeilaga akhava shina, atam chang chi kakhui hi, rules chi chithāda ngareoya. Kachungkachāng, aruihon khanuithot hiva, hall theina chungmei leira. Hili hi khangareo hi step tharā leida lei. Aming hi iram tuimang eina leida lei yaokida. Ina hānglaga nathumna phap makatā mang da leira chieina, athumna sāda khalei step chi amingna mahāngmimara, kala, chithāda nathumna khayang eina, vai ha, ngasakhaosa kaji hi thāda, hāngmira hei, shāmira hei. Chala chawui. Reng han la khun. Somia A Shimray and Thenchen Razama. Anina thangzada khalei chi Shafurmi hoye. Follow up by next Ramreiphi A Shimray and Kelvin Khansu. Ramreiphi A Shimray and Kelvin Khansu. Ramreiphina ngavai kazat chi Aphi Zipui hoye, Iram Chui eina. Kala Kelvinna ngavai kazat chi Athei Saphada hoye. Shum chili athei rufu phung kazatna. Next we have Rose A Shimray and Mayarshang D Shimray. Rose A Shimrayna ngavai kazat kashan chi Kacharpui kashan kahona. Aboishangna ngavai kazat kashan kachon chi Athei Sapha. Next, Pamthingla Razama and Ringmi A Shimray. Anina sari shaksa zada khalei hi Kacham Hara eina Kacham Changkom. Next, Apanao Razama and Chihangpi Razama. Augustine Soro and Lumnila Razama. Next, Wantip Raikhan and Wansopi Mirza. Anina ngavai kazat sari shaksa kazat hi yangakha va difference makhalei thaiya kha akhana Sapui Kachar, kala akhapana Iram Jubilee Kashan da hoya. Next, Thangmeingam Tamang and Singmichon Khanchu. Formal Chingchui Muffler and Thangke Kashan kala Chamkhon. Next, follow up by Novin A Shimray and Wormichon Raikhan. Howrah Muffler, black design, Kongra Kashan, Aphi Sapui Kachon. Next, Huimi Saro and Clearnao Tamang. Waistcoat Raivat, Ruth Kashan. Next, Mary Raikhan and Songran Tamang. Next, Apanu Raikhan and Vikar Razama. Waistcoat and loose pant, frock with Aphi Sapui Kachon. Thāda, aja kharā maringphā khala? Ringphāya. Maringphā. Ringphā zathai. Kathā khala? Thāda ringphāya kachoda choda. Maringphā khala aja? Phāda lei. Phāsāla. Ei, chu, chu. Ei, chu, chu. Chu. Phāsāla aja phanit va. Ilak mungko ningai hongrok se. Zingkumva, zingkumvala phanit hili rāngarumserli se. Hili. Oi. Lam. Hi sing kasāwui khamahai chi te. Chu, chu. Kachungkha ningshilei, ningshina nilila. Chacha, look here, look here. Chu hi kupsanghaira, kupsangkara ungra. Shi, ungserra chieina. Ringphālāk eina zangserra, ya, ringphāserla maningla. Ringphāserla. Rashi, yaola group stand. Aja ringphālāk eina zangkhuira, thāda makharābing chi, zingkumva rāluilu. Nathum regret masāmara, ithum hao ngashani phāli se, ithum khani thotki. Cho, hao maiserse. Rungtheilākda leile. Hi mana hi. Hi kathā mamalaipai mako hi kasing. Ngahā chi chili singla. Ha? Cho. Cho. Ishiwui hi display show, arui show sāda khaleina hi. Traditional eina kap kha kha nante. Cha, cha naira cho. Ina arui ot kupsangser, china last li kungbing ya. Athumna hi gari load sāser. Saikong hi vāra mayang pashina sāvāra hi. Athumli khuisāmi kahai sāhaokida cha. Ngaopi gari ngaora athumva. Chaung sāra cho samphangnaosei. Ringphālāk eina zangkhuira Chingchui Union Chennai wui ngashan phanit. Ringphālāk eina zangkhuira hikathā ngashan thāda phāri, vai malung ringphālāk eina sāda khalei thil. Ringphāya ithum phāri se khani tho ithum aja. In the last go hiwui thil hi kava khararnao maleiakha ngashan hi kha chothaolaga. Chi khanuina ot kasābing ina yang. Chikha hi sāngai da. Athumna ot sāi ina yang. Cho samphangnaosei.